Thuciam Thak sungah lungdamna thubu Matthew, Mark, Luke, John ci-a lungdamna thubu li om a, tua sung panah Matthew, Mark, Luke ci-a a masa thum teng siasia scholar tenah a thutepte dan uh kibang peuhmah sa hi ta inah Synoptic Gospel ci inah thuciam lungdamna thubu thum, Thuciam Thak sungah lungdamna thubu thum ci, John tawh ciangah lungdamna thubu li ci inah tua sungah tuni ka pulak nop sia lungdamna thubu Luka a lian 5 a no 1 pan 11na sung teng pulak nuam ing. Tua sungah bang thu om hiam cih leh, Topa Jesu i a nungzui masa phit bel Peter, Andrew te unau le John le James te unau a sapna tawh kisai ki-at hi. Tua sungah Matthew na a lian 4 a no 18 pan 24na sung nong na at a, tomno khat na at hi. Mark zong na na ciamteh a, Mark zong na na ciamteh a, tua sungah a lian 1 a no 16 pan 20 dong na at hi. Ahi zong Luke na a lian 5 a no 1 pan 11 dong at a, a teisih in na at hi. Tua sung a teisih a Lai Siangtho kong sim nawn bawk tua. A sungah thu om teng kong son thu hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu Galilee tuili kim ah hong pai a, Peter ngunkuang tung hong kato a, tua ngunkuang sia valbo panin a tawm khinsa in a, mipite a nungzui mipi tam taktakte tungah thu a hilh zawh ciang Peter tungah na ngunkuang tuithuhna paipui in a, na ngen tuithuhna pai in ci. A sawlna tua sung pun mun pan a Peter zong na thu ni a, ngasa a pai leh tam taktak ngan a ngen zong eh tham dehtak, a ngunkuang ngawn zong tui sung tah dehtak liang dong a ngasa nga thupha nga. Tua sung ciang a Peter na kei maw nei khi hi Topa ong, kei kung pan kihiam in a ci ciang Topa Jesu na a lau hia in ka tapa ong, ngasa man panin a mihing man kong suahsak tu ka nung hong zui tan a ci ciang a ngasa mat teng le a ngunkuang teng theampo nusia a, hi Peter te unau le James te unau na Topa Jesu a zuina thu Luke na a teisih in a na at hi ci sia masa na son nuam ing. Hi tangthu, hi scenario narrative sia kong son ciangin a, a ngasa matna thu sia Lai Siangtho na hong son nuam hi ngawl a. Hi sia sungah i nuntakna sungah i apply thei tu thu tampi tak om, success story ci a, thupha sanna lam tawh i apply na tu zong om hi ka leh, hi sia sia grace thuciamna hang a, thuciamna zawh ciang a kisihkihna hong piang hi ci tawh kisai hong son nopna hi ci sia tuni in a masa phit bel in a hong son nop, hong pulak nuam ing. Pha taktak in a ngaihsun lang. Peter na Topa Jesu mai-ah khupdin suh va neh a, Topa ong kei mimawpa khi hi ci a, a kisih a mawhna pulak kammal a pau ma Jesu siasia ama ngunkuang sungah Jesu siasia om zo hi ci sia i tel tu nambat khat deih ing. Tua hi kom hi Bible study sia pai suk pai tawng in a nambat khatna ah grace enters uninvited ci. Thuciamna sia i sap ngawl bul ah thuciamna na ei hong zong hi zaw hi ci sia nambat khatna son nuam ing. Peter siasia Topa Jesu na a nungzui tua a plan sung a koisa hi napi a, a yang tua Peter sia Topa Jesu i plan sung a thet ma peh a, Peter i nuntakna ngunkuang sungah Topa Jesu theng masa hi ci sia nambat khat i tel tu deih ing. Peter na Topa sia request ngawl hi ka leh Topa i maipha miatnata favors na Peter siasia Peter tungah theng masa hi. Tuni ka son nop sia Pathian i miatnata sia ei kung hong theng masa, ta sia zawh ciangah ei na ngupna nga thei hi phiang e. Ei na hanciam a mi phatna suang a thukham zuina i suan man a Pathian i miatnata nga hi ngawl a, Pathian i miatnata i nga man a ei ngupna kisang thei. Sonte pahna ci tawng i Kawlngam, i Zongam, Khamtung ngam sungah dui sung luam kawmah eima le eima khua khat le khua khat kithat in a, ngal khat le ngal khat kithat in a, ngawngtan in a i ki-ai hun lai, Pathian he ngawl le duai i biak hun lai in a, i phatna bang mahmah om ngawl po. Tua sia kim lai a kuama sawl ngawl bul, thin sung veina tawh Kha Siangtho i sapna tawh calling tawh in a, a nuntakna a nuamteng nusia hong pai Adoniram Judson-te, Carson sangmangpate, Johnson-te, Nelson-te, Cook-te Khamtung gam hong theng a, Karen gam panin ah Tara Suizante Sizang gam sung hong theng in ah, tua mun pan a Sizang gam sung pan a Khamtung gam bup, minam bup a tu in ah a piangthak ngupnga kitel masa phit bel Pu Thawm Hangte, i pute, Pu Pau Suante, i pite, i hoihna hang hi ngawl po. Pathian na mual kawm, luam kawm, suang kawm, dui sung i om lai, i lo om lai tak mahmah ama i miatna ta hong thengsak masa hi kawm a, tua tungtawn ei ngupna a kinga hi. Tua hi man ah Paul uh na ngupna ci sese, thuchiamna hang beh tawh upna tungtawn a kinga hi, Pathian i letsong hi a ci va tan sese tua sia hi ve maw. Ei hanciamna tawh hi ngawl ci se number khat hi tel tawh dei. Tua sese thuchiamna hi. Pathian na ama na hong initiate hi. Aman hong pan hi maw, aman hong pan hi. Ama na hong zong masa hi. Ciang na ama i kisap hun lam i hel, i kisap hun lam nong kihei ngawl ve, Pathian i kisap hun lam nong kihei ngawl ve ta ciang. Tua se lai peh a, tua se hun lai peh a, i nuntakna sungah ama na hong zong suh hi zaw hi ci se tuni na, hi Lai Siangtho Bible study tungtawn a pulak nuam hi. Tua hi ta na, kisih kikna ci se bang ziam ci i heh mang ngawn a, thuchiamna na maw, Jesu se a kua ziam, Jesu na nang bang, nang a tu bang sepsak ziam ci hong hil, hong lah, hong pulak na hi ngingei hi ci se tuni na san nuam ing. Tua man Topa Pathian na eite sungah hong om theina, Pathian tawh tuni i kalsuan khop theina a hang se, not because we are righteous, ei thuman i hi hang hi vet ngawl a, ama i hesuahna na, but because grace finds us where we are. I omna mun a kholana, a thuhna, dui sung, luam kawm, suang kawm, liang kawm a i omna ngawn dong a, ama na hong zong. I thin patau laitak, bang mahmah i hi ngawl, i nuntakna sungah bang mahmah i hi ngawl laitak. Peter te dan a zan khot te a bangmah a mat ngawl laitak hun ma, nothing. Bangmah hi ngawl hun laitak ma Topa na hong zong, hong mu hi zaw hi ci se. Number khat i tel tu ding. Number nina, grace produce the miracle. Thuchiamna na lamdang piangsak hi. Hi sungah Peter na Topa Jesu i kammal tuithuhna pai na ngen khin a ci sia a nit ciang obedience life. Tua se pan a grace overflow si lelei ve. Thuchiamna se hong luang pai ve. Grace overflow. Eima i hanciamna hi ngawl e. Zan khuate a hanciam, zan khuate a nai 10 sung bang a hanciam sung, a hanciam se. Thuchiamna kammal khat a nitna tawh manet 2, manet 3 sung nga va hai. A lam et ngei ngawl, a nidang a nga ngei ngawl, ngasa lomtang khat nga. Tua sese Pathian ni hoina, maw, Pathian i hoina hi a. Tua Pathian, Topa Jesu i kammal a nitna tungtawn ngasa a mat ciang Peter a lungtang se khanlawna khat hong nei e. Tua sese maw, God's goodness awakens the heart. Pathian i hoina phatna i muna tungtawn a i lungtang se keu e maw. I lungtang keu. Tua sanga Rom Lai Siangtho sungah, Romte Lai Siangtho sungah Paul uh na, Romte a lian 2 a no 4-na sungah Pathian i kindness na eite sese kisih kikna sang hong then hi ci phang hi. Tua hi ciang i san nop sese kisih kikna hanga kindness nga maw, i bala kindness hong pian hanga kisih kikna theng. Ci se tuni na hi Bible study sungah i tel mahmah tu thupi hi maw. Pawlkhat na hi sia ka Bible study kong vawtsa dang hang ngawl, pawlkhat na tuni dong ma a biakna ki, a bata kisai ngawl, kai kana kisai ngawl mi pawlkhat na ngamtat phatna a nei bawl le ngupna nga thei ngawl tu kisa. Tua le na hoi na phat hanga hong kingum hi zaw hiam maw? Hong kingup man a nang kisih kik a na nuntakna hoi hi zaw hi. Tua sia i vet main point sia. Peter ngunkuang sunga ngasa a lom a tang a ngau manna Jesu a um hiam maw? Hi bale Jesu a thet manna, Jesu ngunkuang tung om manna ngasa a lom a tang a ngau hi zaw hiam? Tua ciangin ah grace preceding repentance hong lah hi ngingei ve maw? Tua sia hi tan ah tuni Topa na maw nei mi, bangmah a man nei ngol i hi laitak a na sunga Jesu hong om leh a man nei mahmah mihing suah a, the net breaking maw, the boat sinking kindness of Christ ci liang ei ve maw? Lai at siam khat na bang, tu bang at liang, the net breaking, the boat sinking kindness of Christ, kindness of Jesus Christ ci ve. Topa Jesu i thutsiamna, Topa Jesu hesuahna, Topa Jesu i phatna, dihnate sese ei tung hong thet te ven, i net ngongon eh tham deh tah liang, a hiang a lamdang se eh ngol maw, eh tham deh tah. I ngunkuang ngon zong thupha dim a tahsuh deh tah, hiang tahsuh hi ngol maw, tua sese tuni na i tel tu khat hi. Pathian kung pan hong pai thupha ahih leh pulpit tawngkah te na nungzui ngol hi. Eh deh tah tha tu hi hang, eh ngol hi. Tui sung tah deh tah tha tu hi hang, tah ngol hi. Amen. Tua sese tuni na i tel tu thupi mahmah hi. Hi tan ah na boat sungah, na boat sungah Jesu na omsak leh tuni na nuntakna hi sese nang mahmah hi tuni. Hi se suan za khai mah hi lel. Jesu a om ma suan za khai leh Jesu a om zawh, Jesu hi boat sungah a om zawh suan za khai kibang na ngol le. Amen. Tan ah tuni na boat sungah kua tosak tuni a sungsang pan a puasang a kikhelna hi tu sese. A thumna ah grace awakens repentance maw. Thutsiamna hang beh a, tuni thutsiamna hang beh a kisik kikna le confession of sin cia maw kiphelna sia i thutsiamna i telna tungtawn beh pan a hong pusuak ai ve. Hih sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu na tui thuhna na ngunkuang paipui teng na ngen khia na ci ciang Peter na thu ni a teng a sa tam tak a nga ciang a lamdang sa lei Peter na ka khan a hi bang heng ei bang hi sese kei hanciamna hi vet bo. Pathian i letsong hong pia taktak hi ci a tel liante khup din suh se kap hi ci ve Lai Siangtho sungah kap hi. Topa hong kei kung pan a a khualana om in bang hang hiam cih leh kei se maw nei khi hi ci tu se pa maw pulakna sin, confession of sin le kisik kikna tu se pa hong piang ai ve. Hi na kisik kikna ci sese i pianthak ciang beh hong pai e. I pianthak ciang beh. Tua tan a mihing tampi takte na ngupna kitan thei ngol hi le pianthak zawte uh bang ko siam thei tung a ci. No, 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 no. Na piangthak le beh na nuntakna luite kisik kik thei. Na kisik thei bawl lai le piangthak ngol lai hi zaw. Hi tan a pianthakna tungtawn a, kilamthakna tungtawn a, maw, kilamthakna tungtawn a kisik kikna sia hong pai hi. Repentance birthed from revelation ci e. Lai a thiampa khat na repentance, that is repentance birthed from revelation. Hi na tua sung mun ah ka pulak nop sese bang hiam cih leh kisik kikna a om ciangah, kisik kikna a om theihna tua a tawtangpi sia, kisik kikna sung i thet theihna tua, i nuntakna i kisik kik theihna tua, repentance i ngah theihna tua a tawtangpi sese thuciamna hi. Tuni Topa Jesu i thuciamna om buai, tua thuciamna tung pan hong pai miracle om buai. Peter tungah tua miracle hong piang ngawl hi ka pau leh Peter na maw nei khi hi ci-a koima Lai Siangtho dang sungah pulak ngei ngawl pau. Hi ta na tuni forgiveness, repentance a kisik kikna, kisik kikna tua tawtang sese thuciamna hi. ci sese tuni in ah pulak nuam ing. Bang hangin ah ei thuciamna kisam hi hiam cih leh, i mawhna hong kimaisakna tu in ah ei thuciamna kisam hi. I mawhna sia hong maisak tu sese Pathian hi. Hi ta na, tua Pathian i mawhmaisakna i ngahna tu sese ei thuciamna kisam hi hing. Ahi zong tuni a lungdam huai thu sese, good news sese bang hiam cih leh, thuciamna tu sia in ah na omna mumun ah hong zong hi ci sese tuni in ah i teltu na ding. A lina le kha bel ah thuciamna na bang ci tu ia, i mawhna teng theampo mawhmaina hong ngahsak a, Pathian i hong maisakna forgiveness sia ei tungah hong then sese thuciamna hi. I maizumna teng theampo hong restore sak kik, maizum ngawlna tu, thamuan kikna tu, confidence i ngah kikna tu hong pia sia zong thuciamna hi. Hih sungah Topa Jesu in ah Peter in ah, Topa aw, kei mimawhpa khi, kei kung pan kihiam in, a ci ciang Jesu in ah kihiam deh tak ngawl hi. Bang hang cih leh Jesu i plan sungah Peter sia nungzui tu a teelsa hi. Tua hi kawm in ah Topa Jesu in ah Peter sia taisan ngawl a, a maizumna sungah nusia ngawl hi. Amen. Tuni thuciamna i ci sese, leitung mihingte in ah na maizum na ngah tu dei, na ngah tu mu nuam tu hi. Hong uai veve ahi buai zong, maizum na ngah ni a, maizum na ngahte koi bang om niam ci hong mu nuam zong tampi tak om lel tu hi. Na maizumna sungah hong nusia nuam tampi tak om tu hi. Ahi hang Jesu tungah Peter in ah, Topa aw, kei hong taisan tan, bang hang hiam cih leh kei mawh nei khi ci maizum ah a khup ding ah a ka laitak Jesu in ah nusia ngawl hi. Tua beh tham ngawl ah bang ci hiam cih leh, "Don't be afraid, lau heh in. From now on, you will fish for people." Ei Sizang kam sungah, lau heh in, tu pan kipan in ah mihing mante kong suahsak tu hi, ci hi. Hi ta na tuni grace na bangmah hun in ah hong maizumsak ngawl tu hi. Na mawhnate liantha tu hi, na khialnate tamtha tu hi. Ahi zong tuni Topa kung, Topa i thuciamna na tel ni, Topa nang sungah hong om hi ci na tel ni, Topa aw, kei mawh nei khi ci a confession of sin, na mawhna na kimai, na mawhna na kipola a, repentance kisikkikna takpi na nei leh, tua na maizumna phual sungah Jesu na nang hong nusia ngawl tua. Nang na hong restore kik tu hi, na sungsang pan hong puapha tu hi, nang hong nungtasak tu hi, nang hong maipahsak kik tu hi, ci sese tuni in ah, hi Luke a lian 5 a no 1 pan 11 sung Bible study vawtna kisah tawng Topa na zangai khat sim thupha pia ta hen.